Владимир Уйба вочаасьліс тшӧтш и Россияса МИД петкӧдлысь Николай Корчуновкӧд. Найӧ сёрнитісны, мыйӧн тӧдчанаӧсь дельфийскӧй ворсӧмъяс Арктикаса регионъяслы. Николай Корчунов пасйис: вермасьӧмъяс отсаласны республикаса томуловлы, сӧвмӧдасны регионын туризм. Водзын ТАСС-лӧн пресс-конференция дырйи вӧлі нин пасйӧма, мый ворсӧмъяс визьӧны регионлысь аслыспӧлӧслун. Россияса войвыв век вӧлі созыр творческӧй йӧзӧн да пайӧн, мый найӧ пуктӧны чужан му да став мирса искусство, культура да наукаӧ. В принципе, я считаю, что все-таки очень, ну, символично, что мы проводим в Сыктывкаре. Все-таки четыре территории у нас сухопутных — это арктические зоны, и это, в общем, важно. В прошлом году мы делали еще привязку к Воркуте. Воркута вообще арктическая, заполярная территория. Владимир Уйба аттьӧаліс Николай Корчуновӧс Комилы отсӧгысь. Пасйис: миян регионын ворсӧмъяс дыр кежлӧ колясны том войтырлӧн паметьӧн. А нӧшта, дерт жӧ, воасны сьӧлӧм вылӧ видзӧдысьяслы.